Proxima scola me interrogavit homo quidam de speculo, Spiegelgespräch, de speculo me interrogavit, quid si nunc cicero intret, tu ne possis cum eo colloqui. Ego respondi, sine dubio, omnia intellegeremus, quamquam ego fortasse mirarer, modum enuntiandi. Fortasse, nescivus. Fortasse, cicero locutus est ut ego. Nescio. Spero, sed nescivus. Summus igitur in scola quarta, ut videtis, et hodie accedimus ad Lysiam, ego autem vobis primum volui praebere conspectum omnium oratorum atticorum. Fuerunt scilicet plurimi orators attici, ducenti, trecenti, sed decem oratores fuerunt hoe incecrimenoe, id est qui in canonem decem oratorum recepti sunt, fuerunt decem oratores quasi classici, ut Latini postea dixerunt classici, ii fuerunt videtis antiphon ad docetes caetari, ego ut melius memoria tenere possim divisi eos in tres aetates generationen feretriginta annis inter se distantes, quod nemo ante me fecit hoc est meum inventum, prima aetas unus est antiphon de quoiam diximus, secunda aetas est fluerunt circita anno, hoc est fluerunt, it est maxime tunc maxime viguit, tunc plurimas orationes habuit, sed haec omnia sunt circita intelligenda, anno quatringentesimo ante Christum datum, andocides et Lysias, Lysiae ego lineam subduxi eum ob causam, quod is est orator nobilissimus. Eum oratorem omnes posteris saeculis quoque legerunt. Cicero Quintilianus nemo eorum non legit Lysiam, poniam nobilissimus erat, non omnes legerunt antiphontem aut andocidem, minus nobilis erant quamquam magni momenti et erant classici, sed tamen Lysias ab omnibus semper legitur. Sequitur hic ut videtur tertia aetas ubi fluerunt Isaias, de quo hodie dicturi summus et Isocrates, is quoque est inter maximos classicos, ut videtis e linea subducta, de inde sequitur quarta aetas, quae plurimos oratores habuet, scilicet Demosthenem, Hyperidem, Lycurgum et Dinarcium. Sed Lycurgus et Dinarcius videntur aditi esse, ut numerus decem compleatur, non erant maximi momenti, lico, boni oratores, sed non optimi, sed Demosthenes et Hyperides, ei eminent, quamquam Demosthenes habemus plurimas orationes, eum diligentissime cognoscere possumus, non idem Hyperidem, qui ferre aequus videtur, isse paucissima restant, ex hoc una coniam splendor Demosthenes supereminuit omnes. Quis hunc canonem composuerit incertum est, multiputant id fecisse Callimachum, notissimum illum grammaticum et poetam, Callimachum, qui fecit Pinnaces est quasi catalogus omnium nobilium scriptorum, is fortasse fecit alii putant id fecisse Caecilium Calactinum, qui fuit aetate Augustea, egitor multo post Callimachum, qui fuit saeculo tertio ante Christum natum. Ergo fortasse utile erat haec memoria tenere quamquam exceptis graecistis nemo haec scire debet decem oratores. Aeschines oblitus est. Aeschines oblitus est. Oh, optimus orator est.
Da William, da William, said he is specialista. Optime, he is Aeschines. Debuit Aeschines. Poni post post Demosthenem. Post Demosthenem. He Demosthenes Aeschines Hybrides, hochordnete die Bewand in der See subsequi. Quoniam, der Aeschines sei bissime in certamen orationum descendit cum adversario suo Demosthene. Et optimus orator est Aeschines. Komm, komm, non aequalis Demosthene, non aequalis. Hybrides fortasse fuit non de Aeschines certe, non es. Tamen, tibi gratias ago, quod hoc nomen gravissimum mi adidisti. Memoria nisus eram, sed numerum non tenebam de bebam scire, non esse decem, sed tantum und novem, sed melius numerat Stephanus quam ego. Hungari benesemalt numerat. Nunc, in spige de medicum hanc paginam sive scolam quartam ubi sumus in loco undevicesimo hic est notissimus omnium logographon vos ministis quid sit logographus isqui orationes tantum modo scribit non ipse habet sed aliis scribit ut ei uti possint. Ergo notissimus omnium logographon est Lysias propter singularem gratiam carin eius orationibus affusam. Omnes veteres testantur ei singularem fuisse carin libret venustatem quantam singularem laudator autem maxime a Cicerone et a Dionysio Halicarnensi qui de omnibus decem oratoribus disputationes con scribsit doctissimas. Lysias semper dicitur optimus fuisse in genere tenui humili, non splendido sed tenui humili, eius sermo dicitur fuisse sermoni quotidiano viciniar. Abhorret ab omscilicet ab omni splendore figurarum. Minime Gorgianus est hic Lysias. Nunc Pergamus, qui non civis Atticus erat, sed quamquam Athenis habitabat, semper met oikos. Id est peregrinus, mensit. Peregrinus nun est vera translatio. Sunt tria genera Ateniensium, veri cives genuini, politae. De inde xenoi, peregrini, ex alienis terris. Possunt etiam esse Graeci. Graeci quoque si Rodo veniunt, aut Sparta veniunt, sunt peregrini. Ergo sunt xenoi, sive peregrini, et de inde est genus medium quodam, qui sunt medoikoi. Medoikoi, mit Migrationshintergrund. Si possimus optime explicare, non sunt veri cives, neque tamen non habent aliqua jura civium, multa, possunt, non omnia haec tenio in conjugis, non eis licet in contione, in te ecclesia dicere, tois medoikes. Ebe igitur, numquam ad rem publicam adit, is Lysias. Pergamus scribsit autem orationes ut videtur praecipue pecuniae causa cum propter tyrannidem triginta tyrannorum anno quatringentesimo quarto patrimonium suum perdidisset. Fortasse non omnes norunt qui sint hi triginta tyrannicos appellavi di 30 solent appellari eo semper fuit in Athenis certamen quotam aut discordia melius dixerim inter homines vero populares democraticus populares et
optimates quostam nobiliores qui non te democratia sed aristocratia aut oligarchia quidam favebant. Interdum tales oligarchoi potiti rerum sunt ut eo anno quod dixi tum ei trigintacos appello tyrannos, quodiam tyrannorum more crassati sunt Athenis, horribiles homines, ei igitur fratrem Lysiae propta eius patrimonium, propta magnas possessiones interficerunt, nam pater Lysiae et fratres scilicet haburat magnam officinam armorum, praecipue scutorum, quae res est hoalde utilis et commoda in temporibus bellicis in pluribum pecuniae meretor armis fabricandis scilicet, ea omnia perdiderunt et frata, et Lysias frata occisus est ad reginta tyrannis, Lysias autem megaram effugit, unde cives populares it est tutus democraticus, et armis, et militibus, et pecunia adiuvit. Homo optime meritus de Republica Ateniensium, qui tamen nunquam permiserunt ut civis verus esset. Emam causam coactus est, ut videtur, ut logographos orationes aliis scribere et vendere, ut pecuniam mereret. Pergamus, in quibus orationibus omnes nunquoque admirantur ten etopoi ia. Si unum verbum hodie memoria tenere multis, omnia obliviski unum tenere. Impremite mentibus vestris ten etopoi ian. Nam hic est maxima gloria et Lysiae et aliorum oratorum, sed maxime Lysiae. Haec vox etopoi ia quasi conjuncta et una cum Lysia nata esse videtur. Etopoia est morum fictio ut legitis, etos enim sunt mores sive indoles hominis, ingenium hominis, sed in primis etos sunt boni mores, boni placidi probi mores. Quare haec etopoia eius laudator? Lego, efficit enim, Lysias, ut ei, qui eius orationis de memoria recitabant, scilicet, qui emerat talem orationem apotu logographu, debebat bonam habere memoriam, ut omnia tenere possetet. Multis diebus, multum discitur. Ergo, qui eius orationes de memoria recitabant, ipsi homines maxime probi, innocentes, pacis amantes, non callidi, versuti, litigiosi, streitans, litigiosi, viderentur, id non und judices homines litigiosos videre, sed bonos cives pacis amantis. Ergo, haec est summa ars logographi e fingere mores dicentis eium in modum ut maxime probus minime litigiosus videator omnes ei qui Lysiae orationes recitant etiam cum accusant. Etiam si accusant, homines sunt qui abhorrent a foro et judicio nihil magis volunt quam pacem habere pace frui inviti descet und coacti ab et adversariis. Quod facile credis in reis, non semper in eis qui accusant, et eis quod prescripsit Lysias et alii. Veniamus ad caput vicesimum.
extriginta quinque orationibus eius servatis habeone mecum, non mecum habeo, extriginta quinque orationibus eius servatis, quae non omnes genuinae sunt, multae ascribuntur Lysiae neque tamen sunt Lysiacae, semper vel propter ipsam materiam placuit maxime prima, quae inscribi solet de caede Eratosthenes, peritu Eratosthenus fonu. Propter ipsa materiam, nos quoque cum legimus fabulas dedectorias, it is, mystery novels, Kriminalromane, Fabulas, Detektivromane, Fabulas Detektorias, non solemus legere eher, quae sunt desceleribus in rebus economicis factis, Wirtschaftskriminalität, nemo haecul legere, semper expectamus caedes, homicidia, sanguinem, et quae retor, sit fuit apud vetres. Nobilissimae orationes semper fuerunt de homicidiis, non de aliis rebus. Ergo, erum ab causam haequoque oratio semper maxime placuit, se est optima. Impiletus enim, civis Atticus, Eratosthenem aliquem occiderat, quare nunc ab eius necessariis in judicium vocatur. Hic debetus scire abut veteres non eum fuisse qui rei publicae causa aliquem accusaret, quem nos vocamus Staatsanwalt. Sigvot erat Scellus, non erat ille Staatsanwalt, qui rei publicae causa, rei publicae nomine, velius dixerim accusaret, sed semper haec res spectabat ad et eos ad quos hoc Scellus maxime pertinuit. Ergo, sicvis occisus erat necessari eius, erant in judicio et accusabant. Si non necessari erant, nemo accusabant. Ergo, eum causam oportet habere liberos. Atenis, certe. Ergo, no? Pergamus, defendit autem, is ergo, Euphiletus, accusator, quod Eratosthenem occideret, defendit autem se se eo, quod Eratosthenem illum, in manifesto adulterio, una cum uxore sua, Euphiletis cilicet non Eratosthenes, cum uxore sua deprehendaret. Ergo, concubitum ipsum videt, donc occidit. Fas esse autem, dixit, adulterum manifestum negare. Ipot verum est, fuit quaedam lex Athenis, quaedam rarissime attivita est, fuit quaedam lex eum licere impune occidere, qui impune occidi qui deprehenderetur in manifesto adulterio. Ergo, licet eum occidere qui Andrea cum uxore fu, tu herri cum uxore mea fuisti, minime licet, sed debet esse adulterium manifestum, nos digimus in flagranti, se toc latinum non est, god dolio, est me puto mediae vale, in flagranti, sed intelligitis quod dicam. Ergo, it excusat, jure ut videtur, quid accusatores contra dixerit, divinare licet. Id possumus excogitare ex eis quae sunt in ipsa oratione Euphileti, nam scide nos ferre numquam, nos habemus eam orationem quam adversarii dixerunt. Semper nos tenemus orationes unius partis, non alterius. Sigis, sunt pocissimae exceptiones ut
habe ich immer das Eischen ist, jetzt die Wurstel ist, Eischen ist, tue ich, die Wurstel ist, sind, habe ich immer duas orationes binas, bis binas orationes. Gott, das ist singular. Nos tamen possumus divinare, quid adversarii dixerint. Dixerunt igitur, Pergamus eratosthenem dollo, mallo, in aedes euphileti vocatum esse, ut ibi occidaretur. Ut videtur dixerunt, fuit ancilla quaedam, quae illam achetosthenem adit, ah, nunc est optima occasio, venit aedes nostras expectat de amica tua, lunge ab est maritus, sed arm maritus iam ad est cum gladio suo, et expectat illum sed hi alligitor. Sicfer ei, nos quid vere factum sin descivus, et si dixerunt, ergo, ergo, no, no, adulterium ipsum non negabatur, sed dicebant dolomallo factum esse, aut inszeniert, adornatum esse, dicunt adornatum esse. Ut ibi octerida unum oblitusum tum cum in aram fugisset, inde abreptum et truquitatum esse. Scitis in ara semper esse asylum. Nemo debet abrepi ab ara quadam, quoniam ara est dies sacra, est certissimum tutissimum asylum. Tamen, ut videtur, adversarii clamabant euphiletum adversarium suum sive adulterum abribuisse ab ara quo fugisset. Nunc audite reliqua, infiletus autem non calidissimis argumentis utitor, quibus comprobet null homo doveris simile esse, se voluisse illum interfigere. Sic fuit in technis, in artibus, rhetorum ut coracis et tisiae antifontis, plurima potuerunt invenire argumenta, cur id parum veri simile sit, sed id non facit. Sed quoniam est hominis probi, atque simplicis non est tam callida argumenta excogitare, aliter facit. Sed ut homines simplices solent, longissima oratione matrimonii sui historiam et domus suae naturam explicit. Initio sequidem post ipsas nuptias fuisse suspiciosum de uxure sua, sed tum puerum esse natum parvum, tung se se omnia creditisse uxoris suae nulliam iam putaverat fieri posse discordiam sua. Et autem apprehendit malus ille amator sive adulter, et se se insinuavit in amicitiam uxoris haec omnia narrat, de inde etiam explicet, cur hoc adulterium factum sit in inferiore parte aedium, in inferiore parte adomus, nam solent mulieres esse et dormire in superiore parte domus, gynaeconitis puto appellatur, haec pars, cum viri sind in inferiore parte, ergo adulterium debet fieri magis in superiore parte, sed id non factum est in inferior factum, sed haec omnia longissima oratione explicanto, se se saepius suam uxorem detrusisse in inferiorem partem, ut possit mamma sive papillas praebere puro et talia sic plurima igitur narrat una historia una narratio esse iocusissima aliquando factum esse ut pur ille in inferiore parte agiret ut puri facere solent, deinde eium iusisse uxorem ut descenderet
ad inferiorem partem ut mammas papillas suas praeberet vagienti infanti id autem id centunct puerum non eum fuit severum vagitum sed eulationem veram sed eum ab nutrice vexatum fuist purum und clamaret quodiam adarat adulta sed haec omnia se dixit non intellectis ergo se describit ut hominem magis stultum stultum agnivis simplice gnili delicet debuit eum ad ire aliqua muliar ebicinia quae ei veritatem digerit de adulterio. Ergo, id hic descripsi, dumque aperit quum de uxo ab adultero corrupta sit, et id ipse demum cognoverit, non hominis sagacis aut suspiciosis begiem praebet, sed potius stulti ac creduli. Haec oratio ut omnes orationes Lysiae est simplicissimae dispositionis pro oemium narratio argumentatio per oratio. Sic omnes haec simplicissima forma quam Lysia semper ad habere solet hic jucundissimas narratio. Narratio est singularis, quae habet fastidium quodam in eo tempore, quo ulterat est in ipso adulterio antia, ancilla non ti avit, ad est adulto. Tunc, statim isiam dormitum ab irat, nihil suspicatus erat, nunc est occasio, descendit, arrepit evicinia suos amicos, quod sunt, tollet non satis multos esse, tum faces quastam arrepit, de inde irrumpunt in hoc conclave, in inferiore parteitis, et ibis adulta nimium quoque paratus ad scelus suum, eum tung edigit, non ego te interficio, sed lex Ateniensium, lex Attica me cogit hoc facere. Et sic eum trucidat, quod non verum erat, lucer lex eum minime coegit, potuit aliquid aliquam pecuniam accipere, quod erat honestissimum in talibus rebus accipere pecuniam, nonices erat trucidare, sed tamen permissum erat lege. Ergo, si unam orationem legere vultis hanc fortem, procreamur ad caput vicesimum primum. Paene etiam notior est oratio previuscula, quam pro invalido scripsit. Invalidus graece est adynatos, olim germanici vocatus krüppel, hoc nomen nunc omittunt est behinderter. Ergo, die Behindertenrede pro invalido scriptit invalidi enim homines qui victum sibi quaerere non poterant quotidie unum obolum ex aerario accipiebant omnes esne haec lex humanissima. Und videtis quam divites etiam eo tempore fuerint Athenae. Non solunt dabant obulos etiam eis qui theatra ad ibant, spectacula scaenica, etiam eis qui erant ente ecclesia, accipiebant obulum, qui judicabant, qui fuerunt inter judices, accipiebant obulos. Sed etiam invalidi, accipiebant singulos obulos singulis diebus. Sic etiam ille, qui tamen, nunc reus factus est, quod accusator negaret eum hoc stipendio dignum esse, non esse invalidum, etiam unum dixit, etiam equitat, equo veto per orbe invalidi in non solet. Qui Lysia auctore, ut suadet Lysias, non vix conator
infirmitatem corporis demonstrare, aut misericordiam implorare. O videte quam invalida sint miracia, et videte debilia crura, et ceta. Nihile ius modi facit, sed plurimis jocosis festivisque sententis, festivis humoristisch, festivus, semper ist humoristisch, in adversarium, in behendo, judices ad risum commovet ut lipenter tam faceto scurrae, Spaßmacher, tam faceto scurrae obolum concedant. Ut initio dicit, sese multo meliorem esse quam accusatorem, eum autem tantum modo invidia, fecisse, quoniam ei inviderit eum hung obulum, ipsum velle sibi hung obulum erebere ut suum faciat. Sic dicit potest in sanum se tamen iocosum est alia dicere, se se semper cura visse ut incommoda corporis compensaret ingenii bonis. Philosophus est. Sic haec omnia spectant ad risum, et eam causam putamus obolum fuisse concessum, huic scurre. Veniamus ad ultimum caput in hac scola, vicesimum secundum, brevissime dicam, multo minus notus nostro tempore scidiget, sed vix peior quam Lysias est Isaius, qui illi aetate quasi successit. Eam ab causam quod est nimis similis Lysiae nunquoque parum legitor, sed est orator optimus. Qui unus ex omnibus oratoribus Atticis nunquam in Republica versatus est. Quod etiam Lysias aliquatinus fecit, cum aliquem scidicet interfectorem fratres sui accusaret. Ergo unus nunquam in Republica versatus est, cum omni studio ut logographos in orationes ex arandas incumbret. Ex arandas idem ferre est ad scribendas. Ergo egit ut nunquoque jurisconsulti, rechtsanwälte, advocati, quos dicimus nihil aliud. Ad nos autem pervenerunt eius duodecim orationes mirifice expolitae. Optimae sunt. Quae omnes versantur in causis hereditatum, Erbschaftsprozesse, causis hereditatum, ubi haud facile est avaritiam litigatorum ficta pietate dissimulare. Scidis hoc omnis, si hereditas in causa est, omnes fingunt quam maxime esse pios, solicitos de bona fama eius qui decessit, set revera spectant omnes ad dividias, ubique est avaritia. Ergo higes maxima ars tu logographu hanc avaritiam abscondere, et semper aliquot honestas et pias causas invenire, ne veritas cognoscretur. Hoc autem facit Isaius mirifice, ego se ego judico mihi videtur eius aetopoia tam bona esse, atque quam in Lysia est major etiam caliditas, etiam indisponendis oratoribus, et sermo est figuris multo magis elaboratus. Ergo non est genus tam humile ac tenue, quale fuit in Lysia. Tamen est optimus orator. Nunc, incipimus dicere de philosophia. Quid philosophi censerint de rhetorica. Fuit enim quodam discidium philosophiae et rhetoricae.
omni tota antiquitate udicere solemus, omni tempore fuit id discidium philosophiae et rhetoricae, cum et philosophi et rhetores, sibi adolescentes quae rebant ut discipulos quoniam suam viam aptissimam crederent erudiendae juventuti. Nunc hic incibus in capite vicesimo tertio discidium hoc philosophiae et rhetoricae incipere videtur a Platone et Isocrate. Hic est, non idem est atque Socrates, it dico latinistis. La Isocrate, qui ferre eodem tempore adolescentes erudire coeperunt, et suas quasi disciplinas condiderunt. Germanicae solemus dicere Schulen gegründet haben, disciplinas condiderunt. Alter, ut Isocrates, ut sophista discipulos aptivit pro mercede, alter Plato academiam condidit. Pergamus, quorum Isocrates Paulo major natu, cum Gorgiae discipulus fuisset, si traditur, primum ut logographos pecuniam meruit. Extant eius ferre sex orationes in causis privatis, quae sunt similes Lucianis. Quod eo libentius fecit, scilicet orationes ut logographos scribere, quod ipse in publicum prodire, et ad populum dicere innata quadam timiditate non audebat. Marcus Twain olim dixit, et quod ego legi in vestro libello, turme ministri dixit, omnes homines, homo est animal rationis particeps. Zoon logikon. Omnes nobis videmur esse satis sapientes. Donec ad it tempus perventumst quo debemus publicae dicere. Ascendimus in bema, in publicum, iam excitit omnis sapientia, iam tremimus nihil omnino, iam scibus omnis abiit scientia. Oratores omnes hanc timiditatem naturalem sive vericundiam superare debent, quod maxime fecit Demosthenes tuus, de qua postea dicturi sumus, sed non Isocrates. Is maluit, who can does, who cannot teaches, is igitur maluit docere quam dicere. Quare, hic scripsi, nullam umquam orationem ipse habuit. Hae omnes eius orationes perscriptae, numquam nusquam habitae sunt, sunt tantumodo scripta eius. Nec defuerunt qui it ei objicerent, ut alcidamas, et ipse Gorgiae discipulus defensor orationis subitae. Alcidamas scripsit orationem quandam, quam nos quoque tenemus, optima est, de eis qui tantum modo scribere solent orationes, maxime est, est Isocrates. Si ei sunt in contione, in ecclesia, Volksversammlung, et praeco publicus, Gerux scilicet, praeco publicus, interrogat more solito, quis loquivolt? Dunc, statim quaerunt tabulas et stilum ut aliquid perscribere possit, quod precitare possit. Sic nunc voque multi oratores, sed non boni. Ergo, hoc vituperat maxime alcidamas, hoc scrib. Id rediamus ad Isocratem, anno ferre
trecentesimo nonagesimo antichristonatum, edit orationem qua omnes quitum Athenis erudienda juventuti operam dabant reprehendendo quasi in certamen provocavit. Pädagogischer Rundschlag, possimus dicere, omnes magistros juventutis hic adversatus est, inscriptam, iam orationem, in sophistas, kataton sophiston, id est in magistros publicos, ubitamen ipse se se sophistais ad numerat. Non haec est vituperatio aliqua oder aut reprehensio in hoc nomine sophistarum, sed omnes appell sunt kataton sophiston in ceteros sophistas quasi. Si recte memini, nemo ante Isocratem tale quid fecit, ut omnino scribaret de arte juventutis recte docendae et instituendae. Ein bildungspolitisches Manifest. Nemo id ante, quamque, non nemini, ne sophistis, ullum scio, miror, neminem fecisse, sed fecit Isocrates, homo novator. Erio, dixus, quos in tres partes dividit, hos sophistas in quos invehitur, quos reprehendit, primi sunt qui in disceptationibus erides versentur, sunt autem ei Socratici, ut Antisthenes discipulus Socraticus, conditor disciplinae cynicae, cynische Schulton, cynon, et fortasse Platon quoque, qui certam veritatem quaerant, et discipulis vitam beatam promittant. Isocrates ait nullo modo posse veritatem veram et certam inveniri, id non fieri posse, sed tantum modo verisimilitudinem quandam. Et beatam vitam animo promitti debere. Secunda pars, qui orationes civiles politicoe locoe promitant, orationes deliberativas in contione praesertim appendas, et tertium, qui artes technae scribant, quibus aliquis causas agere dicadzestae discat. Technae spectant ad judicia ut videtis. Ergo, hic ex hoc loco videtis, eo tempore, fuisse quandam distinctione magistrorum retorum, quorum alii docebant res politicas, id est res civiles, publicas, orationes deliberativas ut appellant, et aliud genus qui docebant genus judiciale, quod pertinebat ad judicia, aliter intellegere non possum. Nunc videamus quid contradicat, pauca minuta restant, ac primos, id est qui eristicoi, qui in erides versentur, irredet, quod promissis suis, divis parvam vercedem, oscat, zu kleine honorare, si quis parvam vercedem poscit, eius merces nones magni pretii, dicit, promittunt vitam beatam, et contentis in paucis obolis. Contra Isocrates qui talenta poscebas, vera mercis. Sed hoc mi max, hoc argumentum mi max, mi placet. Alteros, secundos, quod ea via accratione tradi possi credant, quae semper incerta ex occasionibus, caeroi ecton caeron pendant. Dicit, ideas oratorias, ideae oratoriae sunt simul cogitandi, et
digendi figurae et sententiae. Et sententiae et figurae appellet hoc, figuras appellet hoc nomine idearum, ideae, et has ideas posequidem disci. Sed non esse eas certas, sed semper eas variari debere secundum tus caeru, secundum opportunitates occasionis. Plurimum in arte oratoria valere ton caeron, dixit caeros. Id quotiam antea Gorgias magister eius dixerat. Hoc igitur contra secundos, tertios, quod rebus frivolis, atque neque honestis occupati sint. Videtis hic, Isocratem, contemnere omnino totum hoc genus judiciale, qui semper has minutas res cogitat, non potest esse vir bonus atque nobilis, sed is vir nobilis semper in nobili materia, in maximis rebus, debet occupatus esse. Oblitus est Isocrates, se multos per annus victum sibi quaesi visse orationibus judicialibus scribendis ut logographos. Bene valetem.